shabakat al-internet ya Komori. Eza saya, hama nde association Faina, assalamu alaikum. Usiku wa leo, haurambe makati ndanu wayo ika wadjibu hukana riraraze ze micro zahatru usoni mwa ye mwandzishi jimla wahe le shama lahe association Faina, ili ridje rihadisi hosoni mwa la kafa laremwa imna imwana hahatru ikao hala hamwa shisiwa jirani sha Ndzuwani, yahuntswa kafa, ridja ridjuwe ze rayi. Zakia, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngaruhushukuriyawo na hupveshela marahaba pvo warikubalia, kwalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zitrendwa za kifujari zandiso renga, au zirenge mvume indrwadjina, baada ya riono Faina, ridja riono ola hunu, Mwana Mumwali. Mwana Mumwali yaulwawa hunu Grafika, leo idja Ndzuwani. Ani ye masiwa yo mararu, le kafa linu ngalitsheze otero. Enyi association ngamfikiriwo namnadje hosoni mwa zitrendwa za pewu hama nda zinu? Oh, marahaba mendji, assalamu alaikum watukufu ikao ngamwendao na hurishilia. Tsihimi pvanu ha upveha mhono wa tranga, hosoni mwa ze famiyi zahe mna mwana ikao hende na udjuruhulwa. Mnyezi Mngu namrehemu yanike wa mzaya swibra, wakane swibra hakuu, haukaya ikarudwa ngaliya, ngasina wakati mwindji pvanu harumwa yentsi yahatru, même si zandiso fanyiha randzi hale, sha ye makati ya hapvaha zende no kupvwa, no, zirenge daraja indrwadjina. Zirenge daraja indrwadjina. Naam. O, hama nde heli zidjiri oharumwa yentsi yahatru, ye makafa ngayo madziro. Sha ngasina usikitifu, hauka si wadzadze wenyi huzaya. Heni sa mndru yaona ndrongoo hama nde zila zadjiri ngutaabiho ye roho yahahe, ngukozo. Haukaya wo ufidjari nguwape uswafi, namwangalie mna mwana yaulwawa, harudi yaviolewa, yaulwawa, harudi yarengwa yapvambwa sashi yalatsiwa. Eze ndrongoo zinu ngazenda udaraja ya hadju. Ze ndrongoo zinu ngizo ndziro. Mimi tsidjo ona idjo ka ndjema zi association zontsi piya ridjuhe. Rihundre namna ya ukaya, o wandru wanu wafanya ze ndrongoo zinu, riwahundriye solution pvwadzima na ne mahakama ya Komori, hauka wao ndo wenyi hushinda waangalie ze ndrongoo zinu hata zinde ziziye. Apvenge, mimi tsidja pvanu, ha hupara ye mafundi ya Komori, nana wenye mahakama, waladhimu wayendese. Rihundre shawiri yaho wandru ikao ngwafanyao ezitrendwa zinu, ba hakini ya Mungu, masikitifu yalo madziro hakuu. Ngao madziro yanu tsi ya mndru mdzima. Hauka mwono zila zahundra Faina, ho pvandza rudia. Ridja rone zahe mwana Mumwali, izo wandru watsoka, kazidja tsoheya hata mbapvi hanu zitsofa zihumu. Bahi kudja paro risha hata mbapvi hanu zakantsi zahamwa. Leo zidja zidjiri harumwa ye mwana hatru wa Ndzuwani. Yende hidi hata ntsuda ikwezi. Zinu ngunga zirisikitisha uhakuu, na mi tsidjo para wananyasi waheze association zontsi piya, ridjuhe rione ka ngaridjo hundra namna yukao shawiri yaho wandru wanu. Marahaba mendji, Zakia Shamahu, eka ridjo angalia, unu ndo mmeya, haukana wana wanu wararu, kapvatsi ikao hatimizi maha 18. Kapvatsi, apvo mbese ulo na maha mindji ndo ya Mumwali yaulwawa Grafika, ulo ne maha 12. Ye ba kedjadjo wakati, nyi association, yauka muhuntsanyihe, muhondre muwahe dola. Haukana mahakama, ndo katsudjuwa rambe ze ndrongoo ndodje Mngu nariswamihi, mwahondra muwahe dola, ni maulama wa dini waka washemeze, ili ze ndrongoo zinu zitsidjiri tsena hau. Wakati udja, no tsi leo bahi. Eka ridjo angalia. Ze ndrongoo zinu zidjiri. Wa ukweli hakini ya Mungu, ibidi ye mafundi wadjuhe warisaidie si association. Nanu wababa. Parce que wababa wanu wado nyono zaya. Waudo wana hatru, yapvo yintsi ndrongoo ya mndru mdzima uka mndru mdzadze. Ibidi wadzadze wahatru ritsanganyihe si wadzadze, ritsanganyihe no wababa nani mafundi wadjau. Ridjuwe rirahundre shawiri yaho wandru wanu. Ba kena ukiri ke heli inu. Wabuhe hukuma, hauka mimi heli nielewao. Ye mana zitsoenda hata zaziya, ndapvo ka ngutsungo ona mndru hafanya ndrongoo hama nda zinu, ntswabidi humono ngo ndziyani ngudjendo. Izo ndrabo. Yeka wabuha solution ya uka heni mndru ikao, yadjofanya itrendwa hama nda shinu. Harengwa hukuma pvuko ngedjoka tarehi harumwa yentsi, ba ya mhambio kaya, kapvatsi mndru djoparo subuti yafanye ndrongoo hama nda zinu. Watukufu, ikao ngamdungao ye chaîne libre des Comores, Comores Info, na wadjau shabakat al-internetia, nane association Faina, ndo wonesa haundo ya ukana, wenyi nde mwandzishi jimla wahe association Faina, Bibi Zakia Musa, Zakia Musa, ele dandzi la mtrumwa Mungu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Udjoli nika daraja hindri hosoni mwa mnayi mwana hama nde wa djana. Nana wadzadze wenyi ura le dandzi la mtrumwa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wadjuha wasihi, washemeza, kwadjashemeza mahakama, wala sirikali, waheshemeza, kana rangarilwa, Mungu rihubiri. Hafurwa himi rihubiri barembeleya madjafomo yahatru, Mungu nahupatse swibira, Mungu nahupatse swibira ukana, ngamrambuwe ukana we mdzadze mwenyi uza mwana, na we mengoni mwa wandru ikao ngwawanilao ze makafanu, zitrendwa zinu zitsihe mtsuhudju, hamwiso udjo tekeleza nyasaha hindri hosoni mwa ye mdzadze mwenyi uza mwana hatru, mwana Munira, ikao ndo yadjuruhilwa mwa le siwa la mdjidjengo la Ndzuwani. Oh, mimi ngamsikitiho hakuu ha ukaya mimi ndjaka uzidjuwa itso dabala wadjaona be hadisi, tsisikiti hapvo katsika ubeha mhono wa tranga no mlala unu, zinihoze roho yahangu, ha ukaya enge tsizidjuwa ndjadjuka tsiupvaha bahi ndje nifanye interview. Ngamina umswiba hakuu wahe mwana hatru, na mwana mtiti ikao kadjawahi yatimizi maha 6, hama nde heli wanambia, au kamira handja ndjia, sha hudja hunambia hadisi heli yadjiri, uka mna mwana ikao hende na hudjuruhulwa, o harumwa entsi ya Ndzuwani. O ele dandzi la mtrumwa Mungu ngamparo wadzadze wontsi pia. Ridjuhe rilele, rishemeze, rihundre namna ikao ze ndrongo zinu zizie. Yo ili mba message ndjo hibeha na ridjuhe, hani mdzadze mbaba. Hani mndru ikao hatimu akili ya ushinda yahime rwaniye wana hatru parce que leo ndao zidwa utsa urihundra, zitsidje zidjiriye wana hatru wabahi. Ngamparo haini mndru ikao nge pvontsi djupvanu yadjuwa uka ndrongo hama ndezi ntsi haki, ridjuhe, rishemeze, rihundre solution ya hu wana hatru wabaki. Mnyezi Mungu nazihawe insha Allahu, apvo yo nde message yahangu, na ridjuhe hasontsi ra mbaba ra mdzadze, rihundre solution yahe ze ndrongo zidjiri ya hu wana hatru. Yo nde message nandzo nibe. Watukufu wandzani, mdjihundra hundani na pvondze, mwaka uridunga hosoni mwa ze nyedo za he chaîne libre des Comores, na wadjau Comores Info, association Faina. Tsizonesa haundo ya ukana, ika wadjibu hukana ridje ritsahe ye mwandzishi jimla wahe association Faina, Bibi Zakia Musa, ili yaonese ze rai zahe hosoni mwa ye makafa ikao ngadjiri pvontsi dju hatru, na ndele dzaha la utsangamizo wana watsutimizi maha, tsi bahi wana wanawashe, ikao wandru wabidi, ikao wadji watsangaze yentsi, ani wazaye walele, sha amma hu babu, nga babu hao mafudjar, werangamizizo wana. Epvenge sirikali, eka usiduku, Mnyezi Mungu ngudjo huadhibu hunu duniani, na maudu ntswa kiyama, ngaridjo onana ha mara ya sa tsena, ngaridjo ushukuriya una hubeshela marahaba, ha ukana tsi upvendza, tsi makusudi zidjiri, amma hu, nde heli ntsi tsona walezi, pvenge marahaba mendji, marahaba mendji.